Bwskang 13 tarikh o Udaipur o chini Tipra Motha nungwi batai. Pale thanglainai. Thanglainai, thanglainai. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Long live, long live. Kobogo, kobogo. Kobogo, kobogo. Kwchar kuphur hoyawi bubagra thani o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Kwchar kuphur hoyawi bubagra loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Ano kaisa swngmung, tini meeting, tini rally ni tamani bangwi rally khaimani wngkha? Oh, belai khe hambai chini media friends rokno. Tai chini koklam, tai chini mangpili nai tongnai joto Tiprasa rok tai Tipra basino. Kok khe mo si, chwng miya o nukha chini Matabari ni chini Tipra Motha ni candidate Bir Nuatia. Chini Bir Nuatia je miya Matabari o je aroni BJP gunda rok bai henosta khaijakha, pore por khaijakha, butharna toktharnani bagwi bo humki rijakha, je khaijakha. Abono chwng belai khe senango, poriborti dino omo hai tumung kunu kisu chini Tipra Mothani warriors ba chini kunu candidate ba kunu TWF ni chini member omo hai ahaino hai omo hai kunu ekta ghotona wngkha khe chwng Tipra Motha tei YTF, TWF haino achugwi tongglak, chwng omoni press ni bisingtwi chwng jotono no husiar khaio. Tai chwng tai kaisa omo kaisa koboknai 13 tarikho chini Udaipur o Tipra Mothani kaisa lukuthum panda, kotorma lukuthum panda tongmani bagwi chwng bubagrani wngwi aro pal khe thanglainai, tei aro chini bubagra bo phainai, hinkhe chwng joto chini Tipra basino chwng obono koboknani muchungo khobor rinani bagwi chwng tini press meet chwng ma phaikha rally ni madhyome. Chwng phaidi chini Tiprasa rokni je sangbidhanik odhikar mannani hinkhe chwng tamo khaina nang, chwng tamo khaina nang, abono chwng gonotontroni madhyome chwng bwskango kwplai 23 ni 16 tarik February chwng kaham khe koroya khe jotono kha baksa khe vote rwlaiwi kwplai wngnani power tubunani tei aboni bising power phaimani bisingtwi chini joto Hindu, Muslim, Christian, dhormo nirbisheshe, jati, bed, bhasha nirbisheshe jotono no janijar right, janijar manthai, janijar odhikar chini bubagrani bisingtwi mannani bagwi chwng aro pal khe je mansak one last fight ni jehetu bubagra kobok kha, je mansak nogo kwnwi de kwtham de chwng thangwi aro jogdan khailai bainai hwnwi jotono tiyar wngbainani bagwi chwng tinini o Thelakhung bazaro bachawi chini Thela. Long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! 13 tarikh Jonosabha o dole dole phaibaini bagwi jotono kobogo. Kobogo, kobogo. Bwskango 13 tarikh o Udaipur jokhon obo KBMR o joto phaibaini bagwi jotono kobogo. Kobogo, kobogo. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai!